Mae chwaraeon cerdded yn parhau i dyfu mewn poblogrwydd yn actif. Mae'r chwaraeon hon wedi cynllunio i helpu pobl i gadw'n heini neu gynnal ffordd egnïol o fyw, fodd bynnag eu hoedran neu lefel ffitrwydd. Maent yn arbennig o fuddiol wrth ailgyflwyno unigolion eu chwaraeon os ydyn mynd i roi gorau iddynt o'r blaen oherwydd oedran neu anaf. Fel mae'r enw yn awgrymu, mae chwaraeon cerdded yn fersiynau o chwaraeon traddodiadol, fel pêl-droed, rygbi neu bêl-rwyd. Gan ddilyn rheolau safonol y gêm, ond gyda chwaraewyr yn cerdded yn lle rhedeg. Mae chwaraeon cerdded yn cynnig amrywiaeth o fanteision iechyd corfforol yn ogystal â manteision iechyd meddwl a chymdeithasol. Mae llawer o grwpiau yn ymgynnull am baned ar ôl sesiynau gan ei gwneud yn lle perffaith i gadw cysystiad a gwneud ffrindiau newydd hefyd. Yn ogystal â chwaraeon cerdded, mae yna sesiynau eraill i unigolion cymryd rhan ynddynt, gan gynnwys padlfyrddio, grŵp cerdded, siarad a rhedeg a mwy.